Pathian sa tu Pathian min thangṭhat um seh. Amen. Tuzan kala ṭiṭai nunnak thotho si ding na thupi dang in ṭiṭai thu kan sim te sa ding. Luke bung nga caang 11nak kan siar pe. Luka bung nga caang 11nak cun an lawng pawl cu tilap ah an hruai kai i ziangkim fehsan in amah cu an ṭhun. Dungthluntu bung thum caang ruknak sikhalsehla Peter cun sui le ngun tangka zianghman neihmi kan nei lo, sihmanhsehlaw ka neih sun ka lo pe ding. Nazareth Jesuh Khrih min in ke in feh thlang aw, tiah a ti. Ka neih sun ka lo pe ding. Neihsun Jesuh timi hmangin tuzan kan ṭa hawk kan tuk ve. Pathian hmai thlacamnak kan nei ding. Bawipa, neihsun Jesuh na sunlawi zia kan nun kan lo theih feng thei na thlarau thiang in phuang sawla kan nun in na sunlawi bik zia kan lo theih feng thei. Nangmah lo sunlawi lo thangṭhat theitu na hrang in nung theitu fale kan si theinak ni khala Tuzan Thlarau Thiang nih Pathian kan la phuang sual caang voi dingah zaangfah lo dil in rundamtu Jesuh Khrih thla caman biakmi kan Pathian. Amen. Hey, neihsun Jesuh timi kha kan sim ding i neihmi hmuahhmuah lakah Bawipa Jesuh neih a ṭha bik ti cu kan rel ringring zo. Tuizan hin ziah kha le kin kan neih. Innsang ah Kan neih zat cu a bawk lo ding nain neihmi tampi cu kan nei cio ding. Reka cu degree sang tak nei tla kan um ding. Fanu fapa ṭha nei tla kan um ding. Inn ṭha lo ṭha nei tla kan um ding. Sum le pai tampi nei tla kan um ding. Kanmah le innsang cio ah neihmi tampi nei kan um ding. Asile cui kan neihmi muamual lakah hin Jesuh te kan nei tel ve ke maw? Jesuh nih tel lo hi a phan bikmi si. Tuisan ah siangvek lennak, fimnak, minthannak, fanu fapa ṭha inn le lo ṭha kan neih kha a si le Jesuh tel lo in lennak cun beidonghnak hi a suahpi thotho a si. Jesuh tel lo in lennak cun nun a siatsuah. Jesuh tel lo in lennak cun hngalnak rawknak a suahpi. Curuangah tuizan na neihmi muang an ṭha lo ti a si lo, an ṭha tuk ko nain na neihmi tam tak ah hin Jesuh nih na neihmi ah hin a tel ve maw ti kha pakhatnak ah challenge ka lo tuah duh. A pahnihnak ah ziah na neih lo, ziang nei lo in na thin a har. Kei teh ziang nei lo le ka thin a har. Inn le lo ka neih lo ruangah ka thin a har. Sum le pai tampi kan neih lo ruangah kan thin a har. Mi vei fanu fapa ṭha rinsan nih kan neih lo ruangah kan thin a har. Ziang nei lo le kan thin a har. Jesuh Khrih nei lo kan si le Jesuh nei lo ruang in thinhar tlak bik sawn a si. Jesuh nei lo ruang in thinhar a tlak bik. Ziangkim nei si in hell ram a tlak thei Jesuh nei lo ruangah Jesuh nei cun zianghman nei lo khan in van ram a kai thei leitlun ah hnangamnak hi a co thei thotho a si. Ziangkim zianghman nei lo khal hin Bawipa Jesuh Khrih nei ahcun van ram a kai thei lawng si loin leidang hi zianghman nei lo khal in Jesuh thaw cun hnangamnak le daihnak hi a co thei thotho a si. Curuang neihmi hmuahhmuah lakah Jesuh nei a sunglawi bik i a mak bik a ropi bikmi si. Peter in neih neihsun Jesuh lawng a rak nei i thil dang neihmi ka nei lo. Ka neihsun Jesuh ka lo pe ding tiah a rak ti. Le kan hun zoh ning. Kan Bawipa Jesuh cu Gennesaret lam pan in a feh i Gennesaret tili lam pan in a feh cucu Galilee ti thawn thil bang a si. Galilee hi Bible thiam pawl i ngan dan i a bang a chia lo i phun hnih in an ngan i phun khat an ngannak ahcun Galilee tili hi a sau lam ah peng 13 A kal lam ah peng riat hrawng a si tiah an run ti. Galilee tili hi tu khan ah hmuh thei cun um lai ding nain peng 13 vuak vel i sau, peng riat tluk i kau tili a si. Cui tili ah cun tuihlan Jesuh Jesuh san lai pawl ah hin cui tili ah cun lawng hi pungman in lawng 800 hrawng Sorry, pianme in kan ti ding. Pianme in lawng 800 hrawng a um ti si. Zariatnak hi a tam caan a um i zariatnak hi a mal caan a um i a tlangpi thun Galilee tili ah hin lawng 800 hrawng a um ti a si. Cui lawng 800 hrawng umnak hmun Galilee lam pan cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a feh i minung tampi kan Bawipa Jesuh cu an thlur ti lungpung ah ca kan siar si le a thusimmi ngai duh ah a thurelmi theih duh ah. Minung tampi in kan Bawipa Jesuh cu an thlun. Cutikah Bawipa Jesuh Galilee Gennesaret tili a thleng tikah thuthang ṭha simnak dingah lawng a mamawh. Kannih khan in biakinn kan neih ve te thuthang ṭha simnak dingah ziang ziang kan hawl ṭheo. Pulpit kan hawl ṭheo. Asinain kan cu pulpit cu dinnak dingah kan hawl. Jesuh san lai thu a sim tikah tohmun a sim ṭheo mipi hin ding in an ngai. Kan nih san ahcun chimtu kan ti sut kan ah ke mipi kan to men. Cucu in kan cau ngai tu hi kan i tla mu kan sim. Hlan lai ve thusimtu i to ngar ngar sana ke kan ṭhel ṭhel in mipi ding thluak cun nuam na sa ding. Mi tampi Pathian thu tu thang ṭha an theih theih nak dingah mi tampi in a thu la simmi an theih theihnak dingah thusimnak dingah lawng a hawl a mamawh a si cu. Cu ti vekin tu lai kan san khala hin Bawipa Jesuh in mi tampi Pathian thuthang ṭha an theih theihnak dingah Bawipa Jesuh in kanmah hmang in thusim hi a duh ve thotho a si. Bawipa Jesuh in Gennesaret in lawng pakhat khat hmang in thusim a duh vekin leitlun minung hi zat lakah kanmah hmang in thusim hi Bawipa Jesuh in a duh ve. Bawipa Jesuh in direct in thu a sim thei nain direct in sim men lo in kanmah bang in sim sawm hi a duh. Tu le phian ahcun amah van ah kai i Thiang Thlarau kan nih le in umpi nain Thiang Thlarau khan in kanmah tel lo in thusim a tum nawn lo. Cu ruangah Thiang Thlarau khal hin kanmah tel lo in thusim a tum nawn lo i Pathian khal hin kanmah tel lo in thusim a tum lo i Jesuh Khrih khal hin kanmah tel lo in thusim a tum lo. Kanmah i hman in tu a si. A min sunglawi seh. Amen. Cu ruah in hman theinak ah kanmah kan thupi ve maw? Thupi ve tuk fang te. Kannih pumpek awk ah i siang tinak man a sil lo. Kannih thlacam a ṭul lo. Kannih pek awk a ṭul lo. Kannih zuam le teimak a ṭul lo ti hi Christian nun hrang ahcun thuphan man ah phan sarih phan zit a si ti kha rel ka duh. Rundamnak kannih tilam si te tian kha lo ti thutak buru thutak hlang a si. Bawipa in hman theinak dia cu Christian na rong bawl ahcun kanmah hi zakhat ah zakhat kan ṭul a si. Kanmah hmang in cangvai a duh Pathian in Jesuh Thiang Thlarau in. Cucu nan thei ding atu atu tu thar sun ah ca kal in maton kal in sut thei. Bawipa Pathian in Fapa Jesuh le Thiang Thlarau in peknak kal ah profet hmang in hna rak ṭuan a si. Tunah Thiang Thlarau san a si kan ti ding. Zaangfahnak caan a si. Thiang Thlarau kan lakah a cieng i kanmah Thiang Thlarau a um zau nain kanmah tel loin Thiang Thlarau i sermon tuk do le ṭawng tuk do a tum lamlam lo. Kanmah hmang thotho i Thiang Thlarau i cahvai a tum a si. Kan nun ah Thiang Thlarau a duh ve i zalen te a cahvai theihnak dingah Thiang Thlarau duhnak kan thlun dam a ṭul ve i Thiang Thlarau min hmai zoh i kan nun kan man tla ṭul i Thiang Thlarau kan nun a cahvai thei deuh lo dingah Thiang Thlarau in ca caan le ca lo caan a nei si lo lo a ca dan a kel deuh nain kan pe ko dan in a phuang suak a duh in phuang suak a duh lo cu cu si. Cu ruangah kan nih pek awk lam a si lo, kan nih thlacam lam a si lo, kan nih rak tum le rak zuam ve lam a si lo ti Christian nun ahcun phan si a si. Bible thon pakhat a kal lo a kal lo rengreng. Khui lam pung ca kan van ṭan san kha um ka zum lo. Asinain rundamnak thu thawi kan kan ngai pawl pang. Bible kan thei lo tuk i ruang i rundamnak thu thawi kan ngai pawl pang se cu ngai lam um a si ko. Bawipa Jesuh in man in duhtu kha atu tam ṭa phuang sawt u dingah hmun ti bang va feu leitung tampi va feu thuthang ṭa va sim u ti thu pekmi kan si. Cun thudang ṭa kan sim theinak dingah le in bawmtu dingah asilole hlawhtlinnak in petu dingah nehnak in phuansuahsaktu dingah Thiang Thlarau pek in kan um. Thiang Thlarau in kan hman dingmi a si i kannih khal in Thiang Thlarau i hman dingmi kan si ve thotho. Amah lawng kan hman ding re kan nih a hman ding i siang lo cu tiang fak kan si cu. Jesuh Khrih ah kan um i Jesuh khan kan mah um a si. Cu le kan Thiang Thlarau in hman dingmi kan si. Thiang Thlarau in kan hman dingmi si. A hmin in dam le damnak kan pe ding a si. Hi thutak kan ram in kan thei deuh deuh kha kan lung kha lo deuh deuh. Tu hla ke a lo ma kan um la siam ngai ngai. Bawipa Jesuh in mi tampi in A thusimmi an theih theinak dingah lawng hman ding a hawl thlang. Gennesaret ah lawng tampi a um. Cu Gennesaret lawng tampi a ummi ahcun Bawipa Jesuh in a man thei dingmi lawng a hawl. Leitlun ah minung tampi kan um, piangthar ral tampi kan um nain Bawipa Jesuh in hman theimi le hman thei lomi in nei si. Cucu tampi rel ding ka rel cawk lo sa khat man lo sel sel a cem cing lo. Peter i nunnak hmun pakhat te tuzan ah vun rel ka duh pakhat te lo ka rel ding. Bawipa Jesuh thusimnak dingah mipi tampi thu an theih theinak dingah lawng man a tummi lawng a hawlmi kha lawng ṭha a hawl lo, lawng thar a hawl tengteng cuang lo, lawng tum a hawl tengteng cuang lo i lawng ṭha a hawl tengteng cuang lo. Bawipa Jesuh a hman a hawlmi lawng cu lawng awl, lawng lawng a hmang si cu. A hman thei dingmi lawng lawng a hawl a si cu. Peter i lawng hi a va hawl tengteng ta si men a si lem lo men thei. Gennesaret ah lawng 800 hrawng pungman um i khan ngai sinah Bawipa Jesuh in Peter i lawng lawng a hmu. Peter i cun a lawng tikah pa le ti a sur cu a rak sawp rero lai, sur vur a tum nawn lo ti a thei. Cu tikah Bawipa Jesuh Peter lawng hmang dingin a va pan a si cu. Siasa lawng dang te a duh lo. Gennesaret lawng dang ka Bawipa a duh lo a si lo. A se tuk a duh lo a si lo. A hlun tuk a duh lo a si lo. An thar lo tuk a duh lo si lo. Lawng tam te um nan Bawipa Jesuh man dingah lawng lawng Peter lawng khat a rak um ve hi a va sunglawi e. Bawipa in piangthar muahmuah man in duh ho kho. Kan zaten man in duh thlu. Pathian minung man in duh lo tiin au lo la man in duh tuk kan zate man in duh milo run sual la man in duh si farah rethei bawmtu cawmtu ni man in duh si in mang tu sia amang in mak kho kho nang le kei ta kau in mang du ta fa lu mo men porok la kan nei lam kan lo fam te asinain sio so Bawipa Jesuh mi mo mo in man thei lo Gennesaret lawng muah muah a hmang thei lo sial muah lawng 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 awl a mal tuk Peter lawng kha a awl i a awl um sun a hmang zumtu mi piangthar muah muah Bawipa mi tampi tu tam caan thei thei nak dingah peknak in maw thlacamnak in maw phuansuahnak in maw man in duh thlu nain in man thei lo nak san cu kan nun a lawng lo Bawipa si lo luahnak tu kan nun ah a tam tuk i cunak kan nun ah Bawipa ca hoi thei lo si a fiang maw? Jesuh evangelist phat ka si na si rawng pawl ka nei dah lo an ti ring an nun ah Bawipa tling lo fam te Bawipa lo luah la tu tam tuk kei cu ka ti mei keimah khal i le nu a ka cang te cu ka thei lo asian evangelist pakhat i rawngbawlnak program ka nei lo lo ka ti hi cun keimah hin ruah awk ding tampi a um zo ti nak si lu a lang tu a tam thlang sa Bawipa lo te cu fiang mai event phale rawngbawlnak ka nei lo ti cu a cang thei lo leitlun minung hi zat lai a rawngbawl duh i kun kha cam re lo Bawipa man a cak tuk a min sung lo se cu cu si ko kan nun ah hin Bawipa a tleng lo na nun ah tleng lo cu na si a lo hman duh lo in hman duh in hmang duh lo ti cu in hmang thei lo thong te Peter no kha a ṭhat hlei cenak cuang tla um lo ding na a si a lo. Bawipa hman in dual ko tu tum crusade ka la hman a lo du minung tampi cu a lo hmang lai lo ka lung a awi tu tum tla nu hawin crusade nun sawm na ka rung sunak lam khal mi pakhat in vanzam tuk in tum sak sai zo Pathian a va ṭha ve ka tlunnak kha nu hau pawl in tum sak in tum ko tim nan tuak rero lai ah mi pakhat in na tlunnak siapa keimah ka lo tum sak ke ti la la ka lung a awi mi tampi ni tin sim chaw in do ro le in sawm sum pa na phun phun in Bawipa na lo hmang re ro si Bawipa cu ve hman in duh re ro nu he ka lo in hmang the lo sia in hmang the lo kan nun ah cu ka si lo lua la tu a tam tu Bawipa man duh kan nun ah Bawipa a tleng lo ho tak tak te sia sa du ve in hmang the lo kan nun ah duh na sa de lo tleng lo fom te amah si lo lua la tu tam tu du a man kan nun lua la ni ham cham na la lua la ni du o na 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 la lua la ni dirfa na la lua la ni kan nun lua la tu tam em si cu ruangah kan nun hin Bawipa thleng maw kan biakinn ah te Bawipa thleng maw kan innsa te Bawipa thleng maw kan sang ka tlun ahcun Jesuh cu Bawi a si u khua kap pi tlan kan ngai men thei chimnak kha baka kan pore na ngai dang la ka run phuah chom tuak men sang ka tlun ahcun Jesuh cu Bawi si ti kan tar ṭhal ṭhal kan inn sungah a bawi ke bawi lam nam na kan dun sa thu kan ṭhen tuk do a hla pe kha vek tar men a bawi pai na berak man thak la India ram i independence nga tu Mahatma Gandhi van a va kai ding an ti hrekkhat in a piangthar man a si tla an ti. A thuatu siar tla nan um ding tampi. British pawl India uk lai ah Gandhi in Bible voi siamuzat a siar suak i Christian pawl i Pathian i Pathian ding i biak tlak a si a ti. A Pathian ding ah bia ding an tim tu aw. Ka Pathian nih ka bia ding a si a ti. Christian pawl i kan Pathian bia ding ah Mirang pawl British pawl biakinn ah a va feh. An biakinn sang a tlun ah midum le uico rengreng midum hnam midum hnam le uico rengreng lu a ngah lo ti catar hmuh tikah an thin a na tuk. Christian pawl Pathian maw ka thei lo um ding a ti. Cu si si siang a ti ha kan ti khan Christian pawl Pathian cu a ṭha nain Christian pawl an ṭha lo tiah ca an nak sak kha an thin a na tuk Pathian peng ah thei lo hi an vun rel i voi a pindan chungah a ku nih a ṭap ti si Pathian a beng ah lo a thin a na tuk i aw ka Pathian i biak ve ka Pathian i cohlan ve ka Pathian i pom ve ka duh nain ka beng ah lo ka thin a na tuk aw tiah a pindan ah a ṭap an ti. Cu lai ah Jesuh le tiang ah a ding an ti. Gandhi siahan a ṭah rero. Khitawk i British pawl biakinn i na lung thei lo ruah na thin nan na ṭap maw si? Ṭap maw na hlah? An biak rero mi le an thangṭhat rero mi keimah hmanh an biak an ka tleng lo ho ko ti ta ri ai unau. Bawipa ṭha ti khau te mei ku ter bang i lam dur tau rero si. Pathian a ṭhat ko ti rero si. Pathian lo cu ti rero si. Kan nun ah a tleng taktak ko ti ma phang em. Kan biakinn ah hin teh Bawipa thuneinak so ke maw maw kan dan le nun in ha Bawipa hi rak tawi cikcik theu. Kauhran tam dah biakinn tam dah crusade camping tuah thei lo ding dawr kan tu dai kauhran dan tam tak si. Nikum ah na stan ka lo zero zo nu pawl kan ei long chi hong zo kha. Dan hi tuah ni asinain Bawipa thleng lo ding khop le a sunlawi nawn kham ding khop le kan dan hi kan thur in dik in khop in dan hi tuah ding a si lo. Dan hi Bawipa sunlawinak ding tuah ding a si. Na tuan nomnak hi tuah ding a si. Cucu si thil fe dan cu. Cu ruang kan bia in te Bawipa thleng taktak ke maw gospel in thuthang ṭha ko hran gospel for the world kan ti. Hre kan tan gospel for gospel lawng ta kan si ni phan ngai. Kan biakinn an Bawipa a tleng taktak maw? Kan innsang ah Bawipa a tleng taktak maw? Kan nun ah hin te Bawipa ṭha ti lo cun hin Bawipa thuneinak a tleng a co in a tleng ke maw ti ruah ding a um si. Lawng tam tak ah Bawipa tleng na he mi piang tam tam tak Bawipa thu nei ban lo ko. Man in duh thlu nain kan nun a lawng lo luah lan tu dang a tam tuk pawl tan tuk nak tla maw unau tonawk tuk nak tla maw doctrine tan tuk nak tla maw Doctrine ti ve men tlai taktak te cun ti ve men si Pathian nih ngaidam si la Bible doctrine i ṭan ding a si nain kauhram doctrine vek thlai cun chia ti nak a si lo. Bible doctrine cu ṭan ding thei ding kha si dek dek ding Bible doctrine si a si ti thei lo i kan nih kan kauhran pom dan cu vek si ti uico ke tang ra bang me te ṭih ngai ngai Bible doctrine thei lo cun si rili la le cu ṭul fam te cu vek ṭan tuk ruang khala Bawipa kan nun a tleng lo thei kan doctrine in Bawipa a kham thei lo ko Jesuh in Peter hnenah na lawng zaangfah tein na lawng kha lithumnak lam ah in nor sak aw ti i vun phul sak aw ti ziang ruang ah so a hman a duh fam te Speaker tampi, evangelist tampi nan sermon ṭha nan thei ding. Lawng hi tikam le rel cu hren a si. Lawng hrenmi cu lithum na lam ṭhawn cun a hren phoi ta ṭul fam te. Bawipa Peter lawng a man thei na dingah a ṭemnak phel i lithum na lam in nor a ṭul. Bawipa i kan nun a duh ve in man thei na cun in ṭem ṭawn tu in phen hmaisa ta ṭul si. Kan zetnak, kan hngalnak, kan thlacam pai lonak, kan puarthaunak, kan duhawknak, kan hamṭannak le kan duhawknak pawl maw in ṭawṭem tu phel ta tu a si. Cu law a si nan Bawipa nih hmang thei ding. Kan cu hman in tum zia zo nan kan mai lam ah dan le dun kan rak nei tam tu Bawipa nih ben hmang thei lo. Ṭem tu phel ta tu si. Ziang sui ṭawṭem tu Bawipa i hmang thei lo tu ah. Thinsiatnak ta si men thei kei ka si ahcun a duh ve mei hman thei lo ri ka thin ran tlai si men thei thimnak nang te ziang ruang ah Bawipa i duh ve lo hman thei lo nak san ruat nih thutak ka thutak fa ka si ti si thutak theitu ka si ti si piangthar ko kan si ti si kan nun ah hin Bawipa in hman thei lo nak san i a hau vial ta si men thei ko Ṭawṭemtu phoi u si. Cule lithumnak ah kan nun i ṭhawn aw law sela Bawipa in mawn thei dingin lawng cu tikam i um ah zong nan mawng thei lo. Lawng mawn cun lithumnak lam in nor a ṭul i tidai pa te ṭhu awk lawng ah a mawng tui tu tui mawn a thei si. Bawipa a duhduh in maw thei dah cun thutak pa hi thumawk taktak a ṭul i a thutak ṭha lawng hna san le ṭul a si. Hi khat lam ah leitu thil pawk ṭeiṭei, hi lam ah thutak le ṭan thotho duhdui maw na theih na he lawng cu ti pa le um lawng ah duhduh na mawng tu na mawng thei. Kauhran kal thutak pa le thumawk lawng ah kauhran neitu kauhran lu Jesuh Khrih a duh na mawng thei. Lawng sung ti dah lu cun lawng cu a ti duhdui maw na theih nawn lo a rit pil a tum. Kauhran hi thutak pa ah ṭhum nawn loin kauhran sungah leitlun Satan tulai an ruah rem mi Satan na ṭuan tum bik Pathian thu le san tiluan theology le san tiluan kauhran le san tiluan ti hi kauhran le Christian nun ritter tu mi cu si. Pathian thu a san tiluan um lo lei le van a cem tian amah ke ding si. Pathian sung lo seh. Kan ram hi Pathian thu le san tiluan theology le san tiluan kauhran le san tiluan ti na cu liberal mana ral sa kan si. Thuthang ṭha, thuthang ṭha le san tiluan. Thuthang ṭha san tiluan i thleu a tum lam lam lo dum dawt. Ka si deuh le zung le za lai sia. Ai khi vek ka re cu ke ka tui a pu mei. Kauhran khala leitlun Satan a lungtam tu cun kauhran hi a rit tho ko. Pathian thu hin feh diak na men ku. San tiluan le hawl tu ciammam dah ku. Kauhran hmai si pawl nun lawng kha zoh chim rero men ku mu. Ziang ve san i danglam rero khan se la. San tiluan ti ring hlah ku mu. San tiluan i tluk sianak si kha Satan i diabol i tactic ṭha ka si. Ka lo caan ngaingai. Kan pa ca hmai Pathian zarah ka rin e. Thazaang lang ṭang thei lo ko si la. A ding hnget si lo. Curuangah Ka lo siaherh tuk lo Delhi Gospel lai cu kan nun khal i unau kan zumtu nun kan Christian nun khal hi san tiluan in uk ding a si lo rengreng leitung san in thleng aw in her aw rero ma sina kan nih kan zumhnak a kel in kan nung kei u. Bawipa Jesuh le Efesi khua pawl nan tuar zia ka thei ka ruang i harsatnak nan tuarnak ka thei Nicholas zirhnak zirhnak ṭhalo nan dodah khal ka thei asinain zumhnak laisang nan tlansan a ti. Zumhnak laisa tlansan timi cu santiluan hi nan zumhnak a chim ve hau ko. A fiang maw? Cu ruangah kan nun ah hin zumhnak hmaisa lo ba hi um duh hlah seh. Leitung Satan a luh tak cun a rit a si. Lawng cu ti par a um le a mawng tun tu tun mawn bual a thei. Kohhran thutak par a um cun kohhran neitu Khrih na duh dun in mawng thei. Kan nun thutak par a ṭhum awk in thutak hna san ke kan kal ahcun Bawipa duh dun in mawng thei a si. Bawipa Jesuh in Peter i lawng cu a duh tawk in a mamawh sung a hman sak. Ka va duh em tawk zawn te ngai aw. Bawipa Jesuh in Peter, Peter i lawng cu a duh tawk in a hman sak. A mamawh sung, a ṭul sung, a hei sung a hman sak. A duh tawk a hman ngah duh in Peter lithumnak lam ah na sur vawraw ti thluachuah pek a tum hnga. Pathian sunglawi seh. Amen. Bawipa Jesuh Peter a hu ve te thluachuah pek a tum lo. Zanvar te a hawlmi nga kha an tonawk ve te lawng khat in pek a tum lo. Peter in deihmi duh tawk i a hman sak hnu si thluachuah pek a tum. Bawipa in thluachuah co ding cun a duh tawk i kan neihmi hman sak a hma hman ta ṭu lo kho. A hman le kan siang lo, a ne ngah le kan duh. Bawipa a lak mi pek hnga na tum lo. Pe u pek in nan um nan ti ring a si kha. Cu ruangah Bawipa in damnak Bawipa in si kan ngah ding duhnak dingah kan damnak hi kan hman hmaisa ta ṭul i Pathian nan sin caan ṭha kan neih theihnak dingah kan caan ṭha hi kan hman hmaisa ṭul ve i hlawhtlinnak kan hmuh theihnak dingah tusun i kan hlawhtlin cia nak hi Bawipa in hman hmaisa ta ṭul lo ko. Thluachuah ka dong lo ke cu ka pe thei lo na ti pang ke. Pe thei dingah len hi a thupi bik lo. Pe duh cio cio ahcun milian le mifara cu an thlau ko ve. Asinain milian nan mifara in an pe thei sawn cu milian duh a mana duh ha mana. Keimah ka thei. A tuih chungin Moses camping tuahnak ah rinnak in camping kan tuah tu ni thlang i pe thei police milian tak tak hi an um lo ti lo an tam lo. Nitin ei chokhawl tete si ti ṭen ṭo te ti ṭen ṭo te an pei. Mak ngaingai. Curuang kan neihmi hi Bawipa nih a duh ven hmang ta sehla cule a duh hnek in ṭha ti dan in kan ṭul dan cem thluachuah pe ve ding si. A min sunglawi seh. Peter in Bawipa in an sin thluachuah a don thei dingah ziang a siang hmaisa a nei mu le a nei ṭhat bik a lawng a pe hmaisa a ko. A duh tawk in a lawng a hman hnu ah Bawipa in lawng khat a hmanmi lawng khat in thluachuah pe si. Bawipa kan neihmi a mamaw dan kan hmang phot sila a hmanmi zat i khat in pe ve si. Cucu si ko. Lawng khat in nga a kai i lawng khat in nga kai vetin Bawipa misual ka si i tlan sanaw ti. Ziang ha misual ka si a ti san ke lawng khat in nga kai khat a sual a si ke maw? Si hlah hi ta hi hrilhfiah dan tampi a um. A sen hrilhfiah dan tampi la pakhat te vun la ka duh. Bible leng lam hrilhfiah dan cakuat si tiah run ngan la la. Peter lawng a ti nga kai ve tin Bawipa misual ka si ti mi cu siang a si. Aw zanvar te sur ka vor si kho pakhat man ka kai lo. Tui lawng a ti nga ka kai mi siang ruang a so. Hey Bawipa i pek mi famte e a si awk a tui la ni ka ka kai mi mu mu te nangmah i pek mi zia rak si si ka thei lo. Bawipa i ngai ta misual ka si ti nak san a si. Mizan i Bawipa i thluachuah comi kan tu hna nih a hmumi maw Bawipa i thluachuah si te vun kai ban sal fang te. Lungawinak ca ka thei lo hi misual ka si a tinak a si tiah hrilhfiahnak pakhat a hrilhfiah ve. Curuah Peter i tu hna nih ka nga kaimi maw kha amah a si ti a fiang. Kan nih cu kan fale pawl phun hra an on le vok kan thal i lungawi tuk an si phun hra an sut le lungawi tuk sim nan kan vui. Phun nga phun phun sarih phun phun kua tiang thleng tu ka Bawipa a si. Lungawi sim a theih thotho ko. Peter khal zan khat nga kai lo i zing khat nga kai cu nga kai mi ziang hun fiang. Tui hla ni nga kai nu kha mai pe mi te fiang i Pathian mai ah sual thupa chawi fang te. Bawipa Jesuh Peter na thinphang hlah. Ngakaitu na sinah tuah cu minung kaitu ah ka lo tuah ding a ti. Pathian sunglawi seh. Ngakaitu na sinah minung kaitu ah ka lo tuah ding. Hi ṭawngkam te tla hi kum hmasa Falam, kum hmasa le Falam training ah khan minister training ah khan kan nih gospel pawl cu kan zate lungkim in mi hlo kai kan ti thlang kai u ti kha sung te chen tuah dah thlarau hlo kai si nawn. Sale ve thar zo thara sim ka mang lo. Nan nih an minung kai lo an thlarau lo nan kai sak i anmah cu zu dawr ah cun in re anmah hong si nan kai ding a ti. Thlarau hlo thei maw? Thlarau kai thei maw? Thei hlah. Thlarau sapai hlo kai tum cu kai ngai na ko si ko. Cu si Jesuh kal in mi kai tu ka lo tuah ding a ti. Minung ah hin sia um taksa, thinlung, thlarau cu minung kan kai sia thlarau kai te kan si. An minung te le thlarau lawng kai hna cu anmah cu zu in re ro. Milo kai tu ka lo hmang ding a ti. Cu tikah Peter lung a awi tuk. Zanvar te nga dui sur vok khan zanvar te nga pakhat te tan kai dui sur vok khan lawng khat i nga a kai ve te a nga tla san Bawipa thlun Pathian sunglawi seh. A va them ve. Nga dui zanvar sur a vor bel bel i nga dui zanvar sur a vor i lawng khat nga a kai bel bel in a nga duh nawn lawn Bawipa Jesuh a thlun. Dungthluntu bung li cang le thumnak ah Peter cu mi aa cathiam lo ti na hi tawk zawn te cun a fim nasa a mi ve nasa a mi ve nasa lawng ka din na ka kai amah i pek mi si tia fiang hi ka ngai ka lak a si le a cem le tia thei Cu hi ka ngai na khal se la a cem sa le vok sa la la tu le tia thei ruangah a nga kha buaipi loin nga nei tu kha thu law law khap te Pathian sunglawi seh. Cucu si thlarau lam mitvang pawl cu thluachuah hi buaipi tuk loin a neitu hi neih an tum sawn i thluachuah neitu neih cun a neimi cu kan ta si thluh pei. Cucu si ko. Nunau pawl kan i len tum tuk duh hlah. Milian nei meo la milian nan si men. Cu ve ko ko si. Christian nun kha le ka rel le kei ka siam man nei mi dang cu ka nei lo. Kan nu thawi kan neo hlan ah motorcycle pakhat te ka nei. Cuti vun rel ding tlak cu cu lo cu puan ti ve hrawng si. Rel ding tlak si ma um lo. Kan nu thawi kan nei awk tikah zing ah rawl kan ei sa siang te nupa an ra i in ra le ka rawl ei lai ah eh lo ra mi Bible tlawng pakar siang som nan man sia chu chuti lo ma min ka ti siam le ka ti a su chu an ra bazar an va bazar i faiva pakar Dazi kan rak lei kan thil tu tiang kan hmang lai sak bai. Bu na tling ri si nang nge nge ka ti ka rak fal ka rak lawm ve. Kan vun ne kan vun harsat tak tak fial ka fial ri le ho kan tual hin an hleh puan kan tuai tlang li bial li te kan tuah an hleh nung cun an hleh cu a sik i zing ah bazar ah a va to te va zuar tom khat zat in ka fak hmasa tu ka la hin tiang nupi kan nei ding sen nei pet man ka duh kan thar dan mak kho ko Zing ah sa siang te nu pa sa cu an va hmu la la kher kher. Sa siang i ra pan tu to ina lo ra na ding a sak lo si ha e te hi khi vek na zuar ter mi fala lai ha ko si tlawng kai lai ha ko si arang the min va phuro ti a si ngai maw ti baza ka va tlan vai ka si ta ti ni si ka pa te li ruak ta lai an te li ruak vuai sel si te thaw rak um dai le rak tau pi cu e ka mu cu ka thin lung a ṭap ho ko ro bai na tlung ding ka thil kha la awk ti ana loi cem ta lo lo cem ta na mi pe awk ti ufum pa chen awk ti ufum pa chen ina ka tlun pi ava mak te te ha kha harsat te rak um thei Asinain thluachuah neitu pa kan neih cu thluachuah neitu in nitin in ṭawn in la tho a min sung ko seh. Kan pa le a lu rak awi ding si thupi. Paul khal in neisun fapa man sual a ui lo in petu cun thil dang khal hi in pe tel lo ding mu si ti. A neisun fapa man in pek siang cu thil dang khal in pek in siang tuk. Kan pa le a lu a rak awi tawk lo ruah in pe lo ding fam si. Curuah siangkim neitu kan nei cun a lung awi seh siangkim kan ta si. Peter fiang tuk. Nga hi ka co kei ka zuar kei ting thum li tla ka ngah men ding tla ti ko ding tu lai san ve a si cun ting thum ting li tla a suah men ding lawng khat ahcun ka ma ke cem le sa ke vok la la tu ding ti a thei. Vor pai nawn lo. Vor tu lo in a nei tu Jesuh a nei tok kha tu sawn si Pathian sunglawi seh. Cucu si ka rel le lo fana pawl Saya nu ti ko tu le saya pa ka pasal me o. Cu si ko. Million nu ti nan ko tu ko nan tu le million pa an nei me o. Ziang si su lei tu non ti na tu le su kha nei me o. Ka rel rero zong sul na khala nu nau bo ah cu mi pa si ka ti rero zong kha. Na fala lai siang vek fel in taima in Pathian tu in zuam tak khalo la pasal tuk tak lo lei ah cun su va Zi ruat tla tho tho rin. Bible to kan nunau kai cio ko na BTS kan chen to. Nau um na BTS to lo to. Sia ka ti tak tak te lo chu ngai ko. MTH le MD khal che khala na. Pasal su ta nan le ba su ta ma pa pi na tho tho rin. Chu ti me na ba nu na bo wei nan bo wei mi pa rak si chu. Ka ri ka ke ta kan tu Sunday school ni khan man Sunday school siama ni khan man tuan la. Kan te wa zan saya nu an ti. Man nu am ka. An ko ka ta san ding sa ti sui jan ti sui jan la o ti me no. Saya nu si si. Ke ni ti la ma de la ti khanam ka si. A ma cha the be de to. Kan ne o be tin motorcycle ka nei me chu. Ai kan motorcycle te ke ko ba bang kan na ti ve ta la ko. A ma pian ve. I nei ve den tam ka nei lo ka nei me chu ka ta ti chu. Cu vekin Bawipa in nei hmaisa lo la a neihmi maw na ta si ding. Kan nih cu amah nei tum ta loin a thilri hi nei kan tum i a cem cikcik i kan hawl cikcik kan buai ning kan te. Amah hi nei tum ta sila amah nei nu cu thil dang cu amah nih a suak mei si. Kan nih cu amah nei tum lo a thluasuai kan dawi hmaisa tai kan hlawh ti ka bang nan duh ve hlawh ti thei lo. Dawi re ro so ka sim zo kha. Nilam hoi in na fe si le nilam zam in na fe si le na thlam le lo dawi re lo ding. Na thlam a tla san tum le ro la na thlam le lo man pi vo tho tho lo. Nilam hoi in na fe si le asinain ni dum tu in na fe si le na thlam cu na hmai lo a um ding i na thlam a kai tum in dawi le ro kai nga the si lo ta pi vo ding. Cu vekin Pathian lam hoi in feh, Pathian ṭhatnak le duhdawtnak, zaangfahnak, hawlmaisannak hin thluachuah in mi a dawi rero sual hlah khaw. Pathian a thluachuah ruangah ni cu Pathian pek a si. Ni dum tu ni feh cun thla ngai lo mi dawi rero kaih nga taktak a theih lo. Pathian dum tu ni thluachuah dawi cu thluachuah na dawi rero na hlawhtling voi nih ka hlawhtling na bang ding na na duh na hlawhtling lo ding ting sai ting san na beisei ding ting san ting sa thum na beisei na dawi vi na dawi vi na dawi vi a tawp na thin har na ai ha na thi ding cu si ko na thi tiang na thin har ding sipuai tama tak mi tiang thar lo ko an thi tiang ko thin har len tu in beisei sang ti ko in cu tu nun na the um ke mo Cu nan kan nih kan thla pawl kan nih pawl tlai kan nuam sual si. Paisa nei tam tlai a ol lo ning ka ti ko. Voi khat kan nu nau nih paisa na kuat ting sari lai kan hrangah si lo pa le hrangah in rak suah sawt ti kan hung suai peng ah in din si nga kan hung suai so ni sut khom na kha kha in in phau ru ru tam tuk jamian tam tuk ta han in an phau khom su ran phau ran so ni sut kan khom cu paisa ting sari a vai non kan buai kan kek tu ke khom nai paisa kek te kan ti a kek lu re ku kan ti thing mo so kan re ding kan suah Eh, misual pa kan lu bang cun thingkuang ko ma sim kan ot. An ti kan la sa bi suwa kan ret. Eh, kan tung utai te tal bi suwa kan thau. Su chi ta la su ti bi su ta kan thol la la. Ting sa cu re la kan buai. Thina har ta ni cu. Jin su ti kan ti. Bel suwa re mi se te ke mo te. Ko lo kan ko la sa. Buai ta ko ke wa ti buai ka se. Ti ko buai kan san sa su la kan ti lu kan buai ko san ka ve. Ting sarih hrawng voi kan kawl man ah kan buai si kho zaw. To pai sarih tam le buai thla nawn ding ka ti. Tulu Jesuh nei a sung lawi em si lo maw? Ziakim neitu Jesuh neih ta hin ziakim kan ta si thei si. Tulu thluachuah kha buaipi lawn a neitu kha buaipi hmai so. Leitung scientist pawl cun Pathian sersiammi thil buaipi in sun sun zan zan it lo in an meng i kannih cu sersiamtu Pathian buaipi in sun zan i lo hi tla sawn a si. Cu si ko. Peter cun ziah dah san lawng khat in a nga ta san a va hawlnak sipuai a tuah ṭha a lawng a tla san a va kaihnak ning a neih ning vawlei ṭha bik sur a tla san a nupi fa a tar thlu ziakim tan Jesuh a thlu nih ziangman nih a nei nawn lo taktak cu ruah ziangman neihmi ka nei lo a ti i a vel si lo a thu ngai ho ko ka neih sun Jesuh ka lo pe ti ka thu tak e ti mi si a vel a si lo nupi fa te ta san lawng a ta san sur a ta san nga ta san ziangman neihmi a nei nawn lo a neih sun cu Jesuh lawng si asinain cu a neih sun Jesuh cun ziangkim ṭau na laksak ve thung khom te Pathian sunglawi seh lawng kha ti nga kha rak la sila nga khan ziangkim ṭau na la thei ke la thei na sur ka nei lai kan sela Jesuh a thun lo ahcun sur in ṭau na la thei lo pum nak dingah lawng nei kan sela Jesuh tel lo cun lawng khan khan pum cawmnak a tlak cuang lo Jesuh lawng a nei Jesuh in ziangkim ṭau na la thlu ve si voi khat lak ah a nupi nu a nupi nu a pi nu an hnen ah um i a dam lo a lu a na Dr. Luke in an dan ahcun ka kha khai lu nan na kha PF a si ti hrilhfiahnak ahcun malaria PF khuasik nu na a na khur hluk lo si silei na nih paisa um lo silei nu na um lo Peter i neihsun Jesuh in a cal a mi thla cam seh a dam ti kan hmu Pathian sunglawi seh ziahman kan neih lo khale kan neihsun Jesuh in nan dai ta hal ṭawan in laksak i ei ding ba ding hal ṭawan in laksak i hruk ding ni puan sin sin fel ka ṭawan in laksak si curuang neih muahmuah la Jesuh neih hi a va sunglawi tak em curuang ah ziahman na neih ziah ka nei leitlun ah fanu ṭha fapa ṭha na nei men ding. Kan nih sung inn cawmtu cu kan fanu Singapore ummi a si. Kan fapa Australia um in inn cawm ta kan ti ke a si lam lam lo. Bawipa Jesuh tel lo cun inn cawmtu si mang ti kan ruahmi fanu fapa ngal hi cawmtu taktak an rak tlak cuang lo. Bawipa sung cawmtu cu an rak si. Fanu fapa ṭha le num na neihmi hi a thi ni cun a ṭah ni si. Kan zan ka rel zo. Bawipa Jesuh nih cu ziah a thi ve thei lo. Leitlun nih kan pum cawm kan fanu kan fapa cu in thihsan thei, kan caw an thi thei, kan dawr a kaang thlu thei, kan motor in cawmtu accident thei, leitlun ah thil neih ding ṭha um nain a rei le um lo. Jesuh nih cu a kaang thei lo, a thi thei lo, ruk a thei fawn lo. Jesuh a piuh ti le um dah lo. Cu Jesuh nih kan hrangah a ṭha bik a si. A min sunglawi seh. Cu ruangah Peter in a neihsun Jesuh mi a pe. Ziah maw sui le ngun pe ding ka nei lo. Ka neihsun Jesuh ka lo pe ding. Jesuh min in ke in fe ding wala fe thlang aw ti. Peter in a neihsun Jesuh mi a pe i a cem maw a neihmi kha cem hlah a neihsun Jesuh a hmang i a hman tikah Jesuh thil ti theinak a rak phuah sawh tam deuh deuh. Leitlun ta nih kan neihsun cu mi kan pek le cem hnga. Jesuh neitu cu kan van tam le a phuak sawh tam deuh deuh sawh ci kan nun ah hin. Pathian thu an za kha that suin hram seh.